Muy buenas a todos, chavales, bienvenidos de nuevo al canal, bienvenidos a un nuevo vídeo y en esta ocasión, bienvenidos a un nuevo unboxing. Hacía bastante que no subíamos vídeo, he tenido bastantes circunstancias personales que no me han permitido estar con muchísimos ánimos precisamente como para ponerme a grabar vídeos. Pero bueno, la vida sigue, así que vamos a intentar retomar un poquito la normalidad en el canal. No tenía pensado comprarme lo que al final por un arrebato me he comprado, básicamente porque todavía tengo un montón de juegos de PlayStation 4 por acabar. PlayStation 4 todavía tiene muchos años de vida, mucho tiempo de vida, y la mayoría de juegos interesantes, que al menos a mí me interesaban, se están lanzando multigeneracional o como queráis decirlo, es decir, que aparecen tanto para PlayStation 4 como para PlayStation 5. Pero bueno, estaba apuntado en un grupo de estos de aviso de stock de PlayStation 5, me llegó el aviso de que había stock de PlayStation 5 y bueno, me dio por ahí y me puse de forma activa para intentar conseguir una y en principio, afortunadamente, bueno, en principio no, ¿qué coño? En principio, afortunadamente, pues eso, al final hemos conseguido pillar pues una PlayStation 5. Imaginaros estos tocho que con el objetivo de retrato no puedo aparecer yo y la consola, lo que es la caja en el plano. Vamos a hacer un pequeño review, vamos a mirar de forma detenida lo que es, voy a dejar esto que pesa un montón. Vamos a mirar detenidamente cómo es la caja porque, bueno, ya sé, me imagino que todos sabéis que es jodidísimo encontrar una consola disponible. En tiendas es imposible, todo lo que se puede conseguir es a través de páginas online y resulta pues chocante el no haber podido ver in situ en ninguna tienda lo que es el tema de la caja. Ya sabéis que anteriormente en otras generaciones que han ido pasando de consolas no ha habido nunca ningún tipo de problema a la hora del stock y era algo cotidiano ir a la tienda, ponerte a mirar la caja y ver las dimensiones reales hasta que te la comprabas. En este caso nada, en este caso la compras por internet y cuando te llega es la primera vez en tu vida que la ves, al menos el packaging en físico sin abrir. Así que nos vamos a poner a mirar con una cámara más de cerca todo lo que es el tema del packaging y luego ya ponemos el objetivo panorámico y vemos el contenido y cómo es la consola en sí, ¿vale? Así que venga, vamos a ponernos al lío. Recuerda suscribirte al canal si no lo has hecho todavía, ya sabéis, darle al botoncito de suscribirse y a la campanita de notificaciones y a todas las notificaciones para enteraros raudos y veloces de cuando subimos nuevo vídeo y no perderos ninguna de las novedades del canal. Bueno, chavales, pues nada, primeramente vamos a grabar con el móvil. Aquí tenemos la caja, es un cajote enorme. Aquí veis mi mano, pedazo cajote, pues nada, ya lo de siempre. Y que lleva pues preparada para 8K, 4K 120 Hz, HDR. Bueno, esto ya lo habéis visto en más de una ocasión, básicamente porque aunque no hayáis visto la caja real, se puede ver en cualquier otro sitio. Y en la parte de detrás, pues nada, tenemos que lleva un disco duro de 825 GB y bueno, la publicidad típica en diferentes idiomas y tal. Yo concretamente me he cogido el pack, el bundle que incluía en un juego, que concretamente el juego que venía incluido es el Spider-Man. Me hubiera gustado pillarme el pack que viene con el Demon's Souls, pero bueno, al fin y al cabo ya sabéis que esto va como va y es coger el pack que encuentras disponible y lanzarte como un loco porque si no, no hay manera de conseguirlo. En esta ocasión, pues el único que había disponible era este, así que es el que he pillado. Así que nada, vamos a poner la cámara panorámica y nos ponemos a abrir el paquetazo. Pues venga, chavales, vamos al lío, vamos a abrir la consola a ver qué nos encontramos. Cortamos pues por aquí dos pequeños precintos que tenemos. Abrimos por aquí. Bueno, ya veis, lo que es el tema del packaging, sí que lo que he leído por parte de otros compañeros es que quizás no es tan bonito o no está tan cuidado como el de Xbox, ¿eh? El de la consola de Microsoft, por lo visto, lo que es el packaging está bastante más cuidado que este. Eso sí, pesa esto un montón, chavales. Joder, pesa un muerto. Bueno, cuando sacamos lo que es la funda de fuera, tenemos esto, una cajita blanca con el logo de PlayStation. Ya la dejamos aquí. Ahí. Y dentro de la caja, que he visto que se caía algo, venía esto, ¿vale? Venía el juego de Spider-Man Miles Morales, que ya ponía fuera en la funda que estaba incluido. Pues esto, aquí tenemos el juego, pero bueno, edición clásica sencilla. Aquí tenemos la caja, lo que es la funda caja. Ya veis, ya sin nada. Y vamos a pillar lo que es ya la caja de la consola y vamos a ir abriéndola, a ver qué tal. Sacamos esto, vale. Pensaba que esto era todo un bloque, pero no. Tenemos por un lado aquí que vendrían algunos accesorios. Lo dejo aquí en un lado para luego verla. Que no sé si lo que es la presentación es bastante cutrecilla, entre comillas, ¿vale? Porque mirad,
Esto viene aquí en una huevera. En una huevera tope low cost esto, ¿vale? Entonces, pues sí, hay que reconocer, hay que dar la razón que lo que es el packaging no es nada del otro mundo, ¿eh? A todos los que nos gusta todo el tema de ver cómo viene todo guardadito, el packaging y tal, el diseño y tal, pues esto hay que reconocer que es cutrecico, cutrecico. Bueno, sacamos las hueveras, las guardamos aquí en un lado. La consola más deseada, o una de las más deseadas del momento, que madre mía, chavales, no os podéis ni imaginar lo complicado que es conseguir esto a día de hoy. Es una auténtica locura. Yo os digo, en su momento me costó muchísimo conseguir, bueno, los que en principio seáis un poquito cocinillas y os enteréis un poquito del tema de los robots de cocina, pues en su momento ya hubo algo parecido con un robot de cocina que sacó la Lidl, que era imposible conseguirlo por internet, era la hostia, ya podías estar constantemente dándole al F5 del navegador de internet, que era chunguísimo encontrar unidades. Pues con esto ha sido todavía peor. Conseguir una unidad de esto es realmente jodido. Pero bueno, luego igualmente os diré cómo lo conseguí yo, porque creo que es la única forma de poder tener más posibilidades de conseguir una unidad de estas, porque si no es imposible. Entonces, aquí vemos la consola. Sí que es cierto que veo que el plástico se ve plastiquillo, ¿eh? Se ve un poquito plastiquera. Lo que es el blanco, no sé si lo llegaréis a ver, pero todo lo que es la parte blanca es como rugosilla y es de color mate, ¿vale? La única parte que es brillante es la parte de en medio negra, que ya solamente con verla ya coge huellas. ¡Fua! Ya coge huellas y polvo, o sea que guapi, guapi, guapi. Y además seguro que también se raya que da gusto, que he visto por ahí muchas fotos y vídeos de gente que tienen los puertos USB destrozados de intentar meter el cable y rascar lo que es el plástico. Y luego, pues sí, las huellas se notan, porque ya solamente le he cogido un momento, ya estamos en junio, es decir, que empieza a hacer calor y ya se empiezan a notar mis huellazas. Pero bueno, ya veis, es una consola tocha, ¿eh? Esto es grande de cojones, o sea que ya podéis tener un buen sitio para poderla colocar, porque es grande, grande. Pues venga, dejamos aquí a la reina. ¡Ay! Y vamos a por lo que hay en esta caja. Que ya os digo que en plan cutrecico, ¿eh? Me recuerda un poco también al packaging de la primera PlayStation 4, de la FAT, de la primera que sacaron antes de sacar las revisiones Slim y la Pro. Que también los materiales y la caja era del estilo, ¿eh? Muy premium no era. Y en PlayStation 5 se han mantenido igual. Pero voy a ponerlo así para que veáis lo que hay aquí dentro. Pero bueno, ahora os lo levanto. Tenemos cable de corriente, ¿vale? El típico conector de corriente con boquilla doble. Nada, no tiene nada en especial. El nuevo DualShock, que esto sí que realmente creo que es de nueva generación. Esto sí, más que la consola, porque la consola ya veis que es un poquito chinosa a nivel de acabados. Vale, aquí tenemos un USB tipo C para cargar el mando. Aquí manuales de instrucciones, que cada vez abundan menos. Tenemos manuales, un manual de instrucciones que pone guía de seguridad, ¿vale? Guía de seguridad en diferentes idiomas. Ya sabéis, típica guía de seguridad con mucha letra y que nos dicen las 4 cositas básicas de siempre. Luego tenemos un librito de garantía, no tiene mayor misterio, y un librito de guía rápida, ¿vale? Con mucha letra, vamos a ver, en diferentes idiomas. Bueno, con mucha letra y con dibujitos. Aquí sí que hay letra y dibujitos de cómo hacer la instalación rápida de la consola. Luego, aquí, ¿qué más tenemos? Tenemos la base para poder poner la consola. Supongo que será para ponerla en horizontal o en vertical. Yo creo que es para ponerla en horizontal, ¿vale? Aquí tenemos la base y, si no recuerdo mal, el tornillo. Creo que hay que girar esto. Efectivamente, si giramos esto, pues aquí tenemos, aquí, ya lo veis, el tornillito para enganchar por completo la consola, para que no se mueva, concretamente por aquí abajo. Cogeríamos el tornillito este, lo meteríamos por aquí y lo enrascaríamos para que la consola no se mueva, ¿vale? Ya veis, esto se gira. Vamos a girarlo otra vez. Se gira y se tapa el agujerito. Esto lo vi en la presentación de PlayStation 4 y me acuerdo por eso. La base me refiero a lo que le da estabilidad, no la base de irse ahora a darse un baño, ¿eh? Está de abanico, fíjate. Desde la Play 1 que quería yo ya añadir agujeros para los tornillos. Que hay que guardar más cosas, pues yo que sé, quitas otras. Por ejemplo, ¿Esto qué es? Lo mejor es que te viene con kit de magia, borras. ¿Dónde está el tornillo? Ah, estaba aquí todo el rato. Y ya está, esto aquí. ¿Y qué más tenemos? Nos falta algo, ¿no? Sí. Nos falta el cable HDMI, que es gordito,
Y en principio tiene que ser un cable HDMI 2.1 para poderlo conectar. Si aquí pone que es un High Speed HDMI cable, se supone que será un 2.1, para poderlo conectar a televisiones que estén preparadas para ello y poder reproducir los juegos a 120 frames por segundo, siempre y cuando el juego esté lógicamente preparado para ello. Y ya está, a nivel de contenido de la caja no tiene absolutamente nada más esto. Y aquí tenemos pues el juego el Spider-Man Miles Morales, que bueno, al fin y al cabo es la edición sencilla, ya veis. No es ni la edición especial que te incluye el Spider-Man remasterizado con el actor cambiado, con el actor que hace el Spider-Man cambiado. Aquí nada, aquí solamente viene el juego, es una edición sencillita, ¿vale? Aquí tenéis el juego del Spider-Man Miles Morales, aquí librito de instrucciones. Lo único que mira, la parte chula que estoy viendo ahora es que por dentro tiene una ilustración chula. Por dentro, aquí veis a Miles Morales sin el traje, sin la máscara, y aquí a Miles con su equipación. Y lo que es la serigrafía del disco. ¡Oh! Que se me va. Ahí la tenéis. La arañita. Vale, chavales, ya hemos conseguido poner el pie. No tiene mayor dificultad, pero bueno, al final tenéis que encontrar la posición adecuada. Y colocáis una parte del soporte agarrado en la parte de detrás. Y en la parte de medio, como veis, colocáis el tornillito que hemos visto antes. Y así ya podemos tener la consola colocada en vertical y vamos a por el mando, que esto es lo que yo creo que realmente es de auténtica Next Gen. Aquí tenemos el mando. El mando sí que se ve sólido, se ve bastante sólido. Da la sensación, y la parte de detrás, el plástico de detrás es como rugoso, la parte delantera es lisa, pero la de detrás es rugosa, y el mando sí que da la sensación de que la consola sea rollo Made in China, porque se nota plastiquera, ¿vale? Y sin embargo el mando se ve súper robusto, se ve muy bien terminado y acabado. Y se ve súper cómodo. Bueno, es muy parecido en tacto al DualShock de la Play 4. Pero bueno, a nivel de diseño, blanquito y tal, es muy cuco, es muy chulo, es muy bonito. Así que nada, ya tenemos aquí todo listo para darle al vicio. Y lo que tenéis que hacer en principio para poder al menos aumentar las posibilidades de conseguir una como esta. Básicamente estoy apuntado a un grupo de Twitter, que se llama Ofertas X Juegos. Es decir, ponéis Ofertas X Juegos. Lo seguís. También tienen grupo en Telegram y constantemente los chavales se lo curran muchísimo y están constantemente actualizando y poniendo notificaciones de cuando aparecen ofertas interesantes en Amazon o en diferentes tiendas online. Y también nos van diciendo constantemente, en tiempo real, cuando actualizan stock o cuando hay indicios de actualización de stock de PlayStation 5 en todos sus packs en las diferentes tiendas online. Justamente a mí, hace un par de días, apareció que había stock en MediaMarkt, concretamente de este pack, de Miles Morales, y luego sacaron más packs y decían que iban poniendo el stock a cuentagotas. Entonces la clave es meterte justamente en el enlace que ellos te pasan, llegas al artículo e intentas meterlo en tu cesta de MediaMarkt en este caso, ¿vale? Una vez consigues tener el artículo en la cesta, no sales de esa página y es estar constantemente dándole al F5 para que actualice y revisar si aparece o no aparece stock de esa consola. Cada 2 por 3 aparece que está en stock y rápidamente tienes que lanzarte como un loco en efectuar el pago de la consola. No os podéis ni imaginar, yo es que os digo, yo alucinaba la locura que hay con esto, porque era estar constantemente dándole al F5, aparecer la notificación de que había stock, intentar pagar y automáticamente en formato bucle volvía otra vez a la pantalla de que no había stock porque ahí había otra persona, otro chaval, otro usuario dándole ahí, dale que te pego al F5 intentando comprarla. Y fue básicamente una prueba de intentar. Estuve tranquilamente media hora o 3/4 con el rollo F5 controlando e intentando pagar, F5 controlando e intentando pagar, y al final supongo que tuve la suerte concreta de que en ese momento no había muchas personas intentando hacerlo lo mismo y conseguí pillar esta. Es la única forma que yo creo que vais a poder conseguir una consola de estas, una PlayStation 5. De otra manera tradicional, normal, es imposible. Como no os metáis en un grupo de Twitter o de Telegram que os avisen del stock, os digo, olvidaros de esto por lo menos hasta el año que viene, avanzado, que haya stock normal en las tiendas, tanto físicas como online. Y poca cosa más, chavales. Vamos a seguramente traer más contenido de PlayStation 5. También traeremos mucho contenido de PlayStation 4 que hay pendiente, pero lo jugaremos en PlayStation 5, porque ya sabéis que PlayStation 5 es compatible con los juegos de Play 4 y además la gran mayoría mejoran su rendimiento. Mínimo, al menos, la gran mayoría
mayoría consiguen funcionar a 60 frames por segundo, que aunque no lo parezca, se agradece y se nota muchísimo la diferencia. Bueno, chavales, espero que os haya gustado el vídeo y poquita cosa más, chavales. Espero que os haya gustado, les habéis dejado un buen like, suscribiros al canal, creo que la suscripción sale por ahí, si no lo habéis hecho, bueno, la notificación, la etiqueta, eso no lo habéis hecho. Y como siempre digo, chavales, gracias por estar ahí, nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Hasta pronto! Chao, chao.